Ami apresia tebes ba ita-boot sira-nia servisu no dedikasaun ne'ebé ke mós fó sai dala barak ona kona-ba servisu Fundasaun Klibur Domin. Tan ne'e ami, em nome de Fundasaun Klibur Domin, hakarak hato'o apresiasaun no mós orgullu ba ita-boot sira-nia servisu durante ne'e. Ami mós hakarak hato'o parabéns ba GMNTV, ne'ebé halo ona ba tinan 8 ba ninia ezisténsia, hodi hala'o knaar jornalizmu ne'ebé sai nu'udar matan, tilun no ibun ba povu biik-laek sira.